Omorusia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Ning'o omokora buna Ning'o omotindu buna Ning'o omochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena Tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena Tokwegena Ebituko akabwate togweketa Togweketa Ebisanga agokora togwetiema Tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Torusie oborito bw'aba, torusie oborito, torusie oborito bwane, torusie oborito, Baba, nyora omwana morere, nyora omwana, nyora omwana morere, nyora omwana. Baba, torusie oborito bwane, torusie oborito, uhu, torusie oborito Baba, torusie oborito Baba yane, nyora omwana morere, nyora omwana, uhu, nyora omwana morere. Abana siku hizi ngese bakorusia. Aye boys. Tor Kei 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 kei. Lakini omanyete boys nongoserete lakini. Nkagosera inche. I know you as an intellectual person unanifanyanga nini? Inche nanye kogosera omonto bori bori inga orofa orofa inche ngosera omonto. Rituko ri inki okong'era omosomo abanto bara bakoete bakondigereria omonto omonene obwate heshima chiaye bare ensemo okong'a omosomo. Ilikuwa siku gani? Bono toinyoreti, tari bo? Natindete. Noborebi endugu yane noborebi. Tiga tiga kwebisa oborebi ime enguru endugu okongoserete iga. Ni ukweli. How can you nki okong'era omosomo abanto Rituko igoro riri kwana? konyora nanyore omonsinga omogima bw'echang'a. Nkware kobisa amang'ana ande. Pore mbiricha. Pore pore ekegonkonya bono iga. Gose ang'aina, timpapa omanyete nyore ang'aina, lakini yaya gose iga bwekene na okanyoni, tiga ng'ende aye nganye antivirus, akabesa akore lazima tokaria buna nabwate bofurisa kwanza, eh lazima aranyegakanera. Gontebia buna omoganyere igaa, gaki nache asoke bwango. Kai, kai, atagocha bwango omosike oria ataragenda. Kai, takari gosoka. Koreta brush enyinge ndia ng'o barenge nere gokwana ng'ora inaki agotebi tokonywa eh. Togende naye agokorigia chibesa agokoa naende mwene more okanyoni korwa children's homes. Bono nimanyete egento togokora bono, ntitokora naye ediri eyio ng'ora iga. Titagete gochia amanye omosubati oiranire. Omanyete onde nanyomete ritang'ani. Gose naki nakirira. Eeh, onye kogokwana okanyoni iga aria, omoisia oria inche akwete. Naende omosubati one nere ng'aki. Ogwekina na ng'ina buna ta. Bono, ediri eye ntagete gokora iga. Omo USC, USD, aye ogodeal ne chi USD, USD dollar. Okay, Aye that time nogocha kotari oborie. gokwanera amang'ana, why couldn't you talk about that? Gese ne April. Igone 85. Igone April ya blew your mind away. Yes! You, you see? Ona eboisi ngosegete tata buna endugu iga, yaani ondabokie abanto igoro. Wewe, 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 I, wewe nisaidia ndugu yangu, okay? But why could you do that to your brother? Mbona ufanyie ndugu yako hivyo? Because you are a brother. Warorire lakini. Shaming ya ogong'a shame abanto igoro endugu. Cool down. Calm down. Calm down. Siwezi calm down. Siwezi calm down. Maana tukokora my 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 colleague, my good friend ninga ndugu yani. Where are the USD? Tindeti kogenda bono bono iga, ekero banya gocha koria bono iga, nkobwatiria tokore ki? Bono egento togokora, ntagete mogende mpaka mogende etown ere. Mwana mokarase ase gete Hoteli. Eh, monye koda engoko, ekiagera ase nabwate enibo. Erinde mbange ase gochaberia iga aria, mong'aine eti naki yaya, mama oigure bobe nyagitari gokora ki? Bwana akamora ekiagera bono iga Tari gokobwatia nyagitari goteba. Yaya, gese abaikire na Nyama agokobwatia omwana nere. Chibesa nchire ngobwatia chi'omogaka gete chi'obogotu, na ching'wenda komobwateri. Eyio bono takomanya. Erinde agende gochia, ogende gochia orinye komopanga ise iga aria, naende enamba yane tiga ase nobwate enamba yane. Eh, gose igo ngotebi buna ogokora, komotebia omonto oria nakorigia nere egasi, okorinirie egari, mochie korusia chibesa etown, tagokobwatia. Yaya, namache korotsi, aye tiga nyoke gochia nyomba iga aria, ng'ende mopange ise, erinde mobe nomosubati oria, Hoteli ime naki ogotanyora. akorokana. Inki otagete gokorera bono iga after omeniashemu? Aye nomonto rero mpaka onge mia mbili. I know you. Okay, igo naende nabo otagete gochaka gochaka korama, tari bo? Lakini unakumbuka nonyorete ase twarurire lakini I remember, lakini nabo otagete gochaka naende tochake kondama. nonyorete ng'a mnamo tarehe kore class 4 egwaete vitu zero borito nkagokonya you remember? Tiga vichungu obwo batata. Toinyoreti? Tiga tata. Lakini aye ne ensaro tata class 4 kwana noborito class 4 aye ne sure aye ne sure Tiga kwana kwana. What you do Na hiyo ilipita. Eh, nare kwenda iga gochi nyomba nachenjirie plan totiri mbogo chimansa ombikire aya 1 Tiga ebinto ebio obwate aye bwana. Tiga amang'ana ayio obwate naende gwachakire kong'ira tingochaka kogora amato. Bono na rero tobwati besa na rero tobwati besa. Akabariri iga, okanya emioro neye okanyoni. Obachete Eh? namwanchete sana. Agoteba agwanchete nyare omokungu omonene. Naende buna roche arenge buna aye na emioro nabo Nere gose abegete emioro buna inche. Egento gosona bono ng'ora. Aye buya gocha omoino iga aria, tiga nache mbange ase igaa erinde tomeane. Obeke chianga buya. Ang'are totogosokia hoteli. Koraminyoka egesaka na ekeboko. Rende ng'ende gose. Igo, igo omosubati oyo oirarire, Nyasae amejibu maombi. Bono obochabereri aro tari gokarora. Bono egento ogokora igaa bono, nigo ngonachera igaa. Onye Nyasae nigo ekonda gochia moino iga aria, nachire igaa, ng'ende ndore omosubati oyo. Mokeire omaete nabo namanyete naki, naenda Saudi, nagenda agenda agenda mpaka mambia mpaka kaacha ndigi. Bono ntete korosia escript yane ng'oora buna narendire okanyoni, buna naimogetie eroni, erinde ang'e chibesa. Ei, iga nchencheri. Gose ah, eki getekoba. Ning'oro mokora buna Ning'oro motindu buna Ning'oro mochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena Tokwegena. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hoteli hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. bro. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hii hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris au utupigie simu katika namba zifuatazo: Camel Park Hotel, the Bride of Kisii. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Eh, boja boja. Sema ng'ondu. Eh, morning ba. Morning is disaster. Wairire bi. Ah, nakigokwana igo muno omonto orire stress. Ya stress. Naye nikiriko mugosa na na. Gosambira mono nacha sikendire riake. Bono bere igo bono. Bono omoisia omanyete nonye namaete chibesa aburugere ching'eni echi. Nagotebia omoisia ore omokora. Omoisia nabo angase takona kongasa agontebi ng'a kora ng'a aya hamsini orore, bono iga natirimbokire nchi gotiereria obokombe. Inche omanyete Gotiga nabo naye. namoete ime. Bono, aye mocheche nonya nachaga nacha gokorigika, nimbwate eng'ana gete esumbwete sana. Keke gose kegosumbwete. Korwa mogaso ninche okananire na ete abagaka, gese naye bwekora, nabo tore abagaka gane aye torakwana naye. Ntaini. Gese nomaete okanyoni agachikari kane okanyona. Igo okanyoni momaete oyo omokorobi buna aye. Nomaete ng'ina? Ng'ina eh timomanyeti. Oyo koigwete ochiete ore chisa Saudi Arabia iga Lebanon echi chia Gulf echi chia aba Abaarabu. Naigwe ng'a nairana. Gese na ninche nabo nyigwete igo, nonye gesangeri ngiacha iga aria gochia kondigia bwona aria, gocha beino arenge. Naki gwakora bono? Ndagenda neba chistagete ki narora gochia boria gochuka aria. Nachire komoakera esimi timanyeti ase banda gochia lakini nyigwete nare ekenyoro gakondigia. Bono namoira ong'a advice naki naki ngokora omanyete gochia beria mokani, naende abanto bamanyete. Oyo onde mbamomanyeti, lakini nyigwete nabwate ebinto omanyete konya na omoshahara akoria. Eh, iga aria ng'umbu omanyete chinse chiria chia abaarabu ebinto mbire ororo. Nkoigure chisese bagosibia. Goichwaka nomanyete ense eye. Omanyete egento nda- Omotaji gwakete. Ee bono, bono ng'a nga advice yango. Egento ndagotebie omanyete antivirus. Eh. Na rero tobwati besa? Igo ekero mbwate ne chiao. No, otete goteba na rero hauna hauna kitu. Omanyete enchera nero gonsoana na ntari goika naye kobua. Ngosokeria ekopi. Kopi yaki? Ekopi yago ngoka. Otete go Kombi okenya timbwati kopi yago my friend. Aye. Gosokerie ekopi. Igo bono otigete ekenyoro eke kegima kemanye, sindio? Otigete ekenyoro kemanye. Obe, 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 incho. Tiga, tiga, na, tiga ebinto ebio obwate mwane. Turisa pori ngosokerie ekopi. Tori gonchiesera inche. Tata gaki, Ya kwanza ndake defy e jump start. Mteto ogochaka bono iga straight away. Aro mbuya. Inche nkoruma ata nkoruga, gocha gocha iga. Onde oyo ocherete okanyoni iga ande iga. Okanyoni nara? Okanyoni korwa igoro taiyo. Ng'a yachete kwani? Okanyoni nomonto okoboka buna omonto omogima, osieke echikoni eria ogenda. Mara goboerera buna omonto omogima osabe endagera. Koratiga aye, gose nase narachiete okorora. Araria. Antebetie nkwenda rero mwa Augusto. Mwa Augusto korokora omosiki gose ogokora ki? Mbote omosiki. Tata na omosani, mbwete intwe na abasani omanyete. Torakana lakini gaki nobe omosani gaki onduso. Obosani gose ogochakera tokoimoka rero mabe na pa kwabera omosani, na obosani obwo nonya iga bosa kwenda korecord chibesa nchitakanini. Chibesa chio chiokorecord chiokora ki chio chibesa chibesa at least neyacha korusia. Omanyete. Omwana okoboka ekemambia egento kiaye agokora gose tayakora, nonya okwabusa risiko takwabusa, nonya mataya are iga tagokota, nonya chichabu echi chi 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 ching'ombe taku taku takorusia iga eh. Lakini igo ngotebi bocha be, noche igo ngotebi, noche ense eye, onye kobwate etalent yago, Etalent, onye kore serious ebuya. nabo okonyora, nonye tobwati Etalent besa. neba tobwati nabo togoforce etalent, kobwate ebesa, omanyete ekero obwate ebesa ev- anything is possible. Omonto buna okanyoni, okanyoni gose nabo abekere antivirus, antivirus ntalent ki abwate? Omanyete eeri, eeri egosafu chi chiombe ekenyoro ekegima, lakini ng'ombe teri gosafu ng'ombe ende. Nonya nkorwa ebuku, omanyete omosacha nancheire konyuoma abakungu abange, lakini omokungu takorwa bono buna bochaberi. Takorwa mwao naende achie koruga ang'ao. Aa bono ntagete Bono. advice egochiererana naki Bono ekiagera ase bochaberi naki omanyete ngogotebi. bochaberi naende ochiokire omaete. Naki eki ntagete ngotebi iga, ase korwa nonya na ebuku omanyete Solomoni abakungu mbarenge abwate? Mia nane. Mia nane? Ee. Bono amarieta abana bakabainyorete. Abana, abana nabo bakoba abao, naende orende omokungu, bono egento ogokora neke. Omanyete omosubati oria buna aruete bwarabu, nabwate ebinto. Erio omanyete nasikire emae ekenyoro, naende bono abanto mbamomanyete ekenyoro iga iga. Lakini kore eboringo buna ya antivirus, rigia riria egekoroto obegete, kenge ensu ya nsa ime. Nkwana kogenda. Ekero egekoro keria keri echiro, aba rero nkwabeka ekiake, tokana omosubati oyo okaete. Ase eng'encho omosubati Yaya, oyo turomera, tingotebeti bono omosubati oyo nturarora nere. Na inche ngigwete ng'a nachete ngokorigia are. Igo moraumerana? Nturomera nere, bono intagete komanya advice yake naki ngokora, ekiagera omanyete Bono gocha egento ogokora gakobwata neke, ong'akire engeta. egento ogokora neke, omokungu oyo buna achete naende abwate enibo, moike aria moebere risuiti, mogende mogore oboremo nonya ngochia matieko matari, mwagache enyomba omenye. Bochaberi, gose togokamba omosubati oria ebesa kwaretera bochaberi kwamogora okamotebia okare gochia nonya Tanzania, atakobwati gochia oo. Yaya advice igo ori koratiga naki ndagende nta okay omanyete ere namanyete ninyomete ere namanyete oria onde namanyete ninyomete riria omanyete twatiganete ya omwana oria mo students omo okanyoni agachaka igwa omosubati bochaberi monyomete lakini achandete omwana oye. Bono egento egetang'ani bochaberi omanyete nkorambwate are eshati. Omanyete chinguru chia Aburanga eri. Bono naki ngokora balance amanye nanye buna omokungu o kabere, naki ngokora eri nere gechandete. Inche I am a military commando Lakini omanyete ngwasaria and erieta rikori. Interpol. Nomanyete ngwasaria erieta Naende rikori. bono iga bono nkorichabua nditioki pi onye tori kong'a 150. I'm beginning you. Igo bono inche kwabangerete. Ai! Mosubati oyo ogamenta ingredients. Sure sure thing. Nkiabeka amako. Bono. Buna biagosaririe omanyete boys. Bono tiga nkwarese. Point number Point one. Aha. Point. Kwaigure? Eyaki. Point. Number one. Aye egento egetang'ani umefilisika. Umefilisika. Bono igo bono Ekwarwete ekwarwete majuu ntori kwanga. Lakini tangu ulipotoka uko na kitu? Hauna. Igo bono naki gwataka? Utajitetea ukiwa pande gani mbele ya mahakama? Talent etalent ya antivirus inche beka manyete etalent yaye eh, naende buna ndoche buya okanyoni ataibwateti buya etalent eyio ya antivirus ngosoera ase ase okanyoni ochio okanyoni acha gotebera abwate neba akonya goteba nabwate etalent ya okonya gotera. Abamwe momanyete mwagusara Gangire. aye nkorora buna agosokia engoma iga naende Eh, gose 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 egroup neyemo more nere ng'a ya obosani. Mbwenu tore iga aria ebase aye tikira aye iga aye orore neba best Aye aid. aye nomosani bwa okanyoni inki gwakwanire nere kia maana omotebi ng'a okay advice yokomoa buna buna bono iga abwate Gote buna inche omokongo. iga nkomoa advice ake engoma yaye buya iga arigi chifan namotebi takwa moyo iga kwarorire neba bese teiyo. Ateme yaani koimokia igoro rende onye tabwati besa nabwate etalent yaro kwarorire. Ekero Egento chigochi buna gochi chia chia chiamobora more komotebia ng'a ah tabwati abaibori, abaibori buna bakomosupport bamoe nonye gento geke, abaibori bakomosupport kabwate omokutu omokong'u tari gotokonya kende gionsi. Nonya aye aye ngoko ngokorora egasi mino. Inche? Inche egasi kwanza buna sahi ndigererie nkobu naende ndigererie nkobu Eh, naende. chisasa gwakorire egasi yaye gwachire Nkorete egasi. korigia omosani oo, okanyoni ere saa kumi na mbili chia amabina akoboka iga na gosieka omorango oye shuu, ochire. Gasi teiyo agokora nonye nagotebia nonye okobusa takoabusa risuko. Namokanie egento ekio namokanie egento ekio. Oye koratiga ang'o kwanza, by the way noche okanyoni oyo. Nabo ogoteba nomobare, nabo nkoraigwe lakini timeti gose nekeene. Oyo nomonto omobe sana, omwana omobe sana, Ebinto omwana mbio koratiga ebinto mbio bikorara asira nyomba aria kwanza by the way. Omoibi ose ngotera Frederick sana. Abo kere antivirus. Aye tata, eye nesiri omosacha ogwenerete gokuna ero. Ogotebia bochaberi ng'a kwaretire omokungu onde, Agokoebereria akobekere aganto antivirus tokenyara gose riraba ime. Tobasa komotebia nonye inche nagotebia, inche nomosacha, omanyete basacha mbari kobisana mbaro ase ekegusii. Omosacha okoba omong'aini, okomotebia ng'a nanyorire egasi nonye na eya obogochimani nyorobi, kwaminyoka maate aaria ase omosubati oria, kwabutera oo naende buna abwate ebinto, kwamokama ake, kwamotebia ng'a omanyete emete yane naigwete kare, omonto nakare okare kogecha emete yane. Korang'e ebese kwanza oraminyoka naraminyokia omonto oyio kwaretera mochaberi. Ere naminyoka gochia bweroka narende chiboma chiane omanyete ere eboma enene eboma ya Lebanoni eboma y'engencho. Bono okoratiga rende bono nabo nyigwete nonye are etaoni aa na nonye are goitinia ekenyoro oma nabo enyaroke eria yantebia nachia kobarigia tirabarora lakini nimanyete mpaka twaumerane nere. Bono egento ogokora ntagete gokora aumere bochaberi. Okomokora gose naki? Ah, momanyete Antiverasi buya, Antiverasi aranchanye momokungu kabere, inki orakore? Ya oengecho igo naki, naki egweyaye, naki ekogenda. Goika buna bagoaka esabuti, nabo tokora tokora. Kagokana pi, aro ng'ende maate chiko totebi omosubati agure oboremo, ng'anye ninche ng'ende iga aria, ninche aye. Omanyete, omanyete naende egento kende ntagete nkoinyorie, omanyete bochaberi oyo nare koimokereria igoro sana, naende obwenenu boria omanyete kobwata omosacha esati, Gose omanyete ekio tikiangecha. Manya egento kende nekebe sana. Omanyete rimo natete kwang'enta omanyete ntige obokima, ngachia koiyora obokima buna bwase ne Bono kachumbari. omanyete ekero omokungu oenenire, okomokinia amamuraka, okoreta omokungu onde, ribaga konya akorokwa ng'a omokungu bosa, orokwa omokungu omonene. Eh, kwamoti kwamotiria amataraka Okabwata gochia igoro. chipoint chingiya. Eh, bono orokwa omokungu omonene, bono nakoigwa na omonene are. So bono igo egento ngokora, genda ongorere obochaberi uchunguzi nere. Chaberi aye nimaete ng'a ngona komochia Ekero gwakora uchunguzi kingomera omosubati oria, imanye naki ngokora. Naende bono iga kare omanyete bono iga noche ense mbuya ere, nte torandigerie abwo siringi mia tano. Ngokorigereria ngokwane mambia. Ning'oro mokora buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro motindu buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro mochancha buna Antivirus Papa Antivirus Ebinto agokora aye tokwegena, ah, tokwegena.